Pada malam ini kebetulan sesuai permintaan Bapak Saiful Hajat, katanya minta lelakon yang ada di YouTube. Jadi tahunya juga ada rombongan ini dari YouTube. Kebetulan malam ini juga disiarkan langsung melalui YouTube Kembang Eceng atau live streaming. Bagi yang mau nonton, umpama di rumah pengen nonton, tinggal ketik Kembang Eceng. Insya Allah jangan lupa subscribe. Dan acara ini juga nanti bisa kita saksikan bukan hanya malam ini, besok-besok di YouTube Kembang Eceng. Juga kami minta maaf apabila ada kesalahan baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja. Atas nama rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya, kebetulan suara saya juga rada serak-serak demek. Alhamdulillah acara lagi ada juga buat beli beras untuk masih ketemu. Pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Bambang Jayawiningrum atau Bambang Jati Asmara. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bang udah mulai nahan konyol. Jumalang alun samangaling wong ngawayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang kunjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal, adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjat sekian, menitiskan Buddha Srawa, Buddha Srawa. Mengajikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siliwasi Raja Wisesa amarah ruang masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kena takdir Allah yang Maha Kuasa. Siap ada warna linggih gemurak-gemurak segara. Ceceblok tetap iman kedebong mapak wana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Anak ceraka wetan data sewala kidul mangka batang lor padang jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di dalam perwayangan nyata yang jagat nata tua tua wayang semar badanaya badanaya. Anengih nanggling kuning ingkang kaeka adi dasak nama purwa. Sawiji. Adi wong ngaluwi dasar 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Senajan kata tetahing dewa ingkang kasongan ing akasa, kata ingkang samya anggana raras bota segara giling wesi ubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja Negara giling wesi yang akan menurunkan tahta kerajaan pada dia punya putra Bambang Jayawiningrum. Kebetulan kekuasaan kerajaan sementara sudah diserahkan pada putranya sendiri, sehingga Raja Gilingwesi menjadi seorang pendeta atau begawan yang bernama Begawan Syekh Medang. Kemah ripah repera pilo Cinawi murah sandang kalawan pangan gemuruh mubiar istana kerajaan hias emas inten jumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Gilingwesi yang dipimpin pada Wiku Begawan Syekh Medang. Ya, mana anak Rama Bambang Jayawiningrum? Ada diri kaula Jayawiningrum Rama. Coba kemari dulu kasih. Ada hal penting yang ingin Rama sampaikan di hadapan diri anak juga Senopati. Senopati Lodrageni ada. Ada Kanjeng Gusti Sinuhun diri kaula siap. Diri sampean Senopati harus menjadi saksi atas peristiwa besar ini di negara Gilingwesi. Siap, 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 siap. Udah dibilangin anak agoman suruh buruan. Kaula Jayawiningrum hampura apabila ada kesalahan diri kaula Rama. Terima kasih. Salah matomboro sifatnya anak bapak juga kalau lagi salah masalah. Mari kita saling hampura. Silakan. Tomboro sifatnya kita yang susah, yang kaya juga kalau nurutin ke pusing dan nggak ada berhentinya. Nggak ada berhentinya pusing. Kita bawa enjoy. Kita bawa enjoy aja kata tukang gendang. Kita bawa happy. Di bawah susah hidup bisa susah, di bawah senang hidup bisa senang. Kanjeng Gusti hampura diri kaula. Jangan nyebut Kanjeng Gusti karena menyebut aja dewiku. Oh iya maaf, duduk duduk. Gusti Pangeran duduk dulu Senopati. Wiku Yamanku Rahmana Yamamuja wayang aku Miraga Sukma ya Miraga Sukma. Ya inilah menurut cerita ada jadi kerajaan negara Gilingwesi. Wiku Begawan Syekh Medang yang tadinya menjadi raja di hadapan dia punya putra Bambang Cahyo-Winingrum. Juga yang kedua Senopati Kalasakti. Masing-masing sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Wiku Begawan yang akan menyerahkan kekuasaan pada dia punya putra mahkota. Bersuara Wiku Begawan Syekh Medan. Dari hari ke minggu, dari minggu ke bulan, dari bulan ke tahun, dan gak kerasa anak Rama teh geuning udah gede. Ini anak Rama yang di depan. Di depan. Segala ilmu penemu aji pangarti jampe pamake ya rasa diri Rama mau dan kurang-kurang semuanya dikasih ke anak Rama. Dari apa sebab anak teh dikasih ilmu bukan tibang ditinggalin harta. Sebab yang namanya ilmu semakin kita pakai semakin bermanfaat, semakin nambah ya man. Tapi kalau harta tombol sifatnya sedikitnya banyak kita punya harta bakal paribasa gunung ada gunung kalau kebangetan dikerukin tiap hari kira-kira rata apa enggak tuh gunung? Bisa rata. Satu contoh tukang sarong si sama. Itu teh biar katanya panjang juga di kampungnya mah dulu bandanya teh ngablak ngiblik kalau bahasa Inggris. Bukan tiba kaleng-kaleng. Sawahnya kuat nggak kayak itu berhektar-hektar. Tanah yang ditempatin aja hampir 8.000 meter. Coba di Rawa Rokok tanah hampir 5 juta semeter, kalau 8.000 meter wah. Udah susah ngitungnya kalau kita buat anggap wayang mendalami payah-payah. Karena emang pendidikannya enggak, ilmunya enggak, tiba ngandelin orang tua, usahanya 8.000 meter, sekarang 15 tahun ditinggal sama dia punya orang tua, ditinggal meninggal dunia, sekarang udah tinggal 70 meter. Dikit. Kuat dapurnya dia udah kebun orang kota. Sebab apa? Karena emang ilmunya yang langka. Pantes main ke rumahnya ke dapur lempeng, udah kayak jalan bot. Orang-orang mah nggak ada aja yang kredit motor beda ngambil yang 15 tahun. Maksudnya mah supaya setorannya kecil, 15 tahun kredit legenda udah kayak kredit rumah. Masih ada motornya cuman udah nggak kuat starter, jalan juga kalau digas kuat nggak mau. Gitu-gitu dia udah tanah tinggal 70 meter, di motor udah gobrek kayak gitu masih ke Kerawang. Padahal pacarnya teh bengek, katanya bengeki orang. Perabotan emang enggak bengek. Perabotan apa? Perabotan tanji. Oh, perabotan tanji. Nah, makanya penting anaknya kita kasih ilmu. Sebab yang namanya ilmu tombol sifatnya di alam dunia, di akhirat ilmu yang bermanfaat yang bakal nolong diri kita. Tinggal di anak aja, anak lu kudu pinter, ingat orang sini juga orang Rawa Rokok juga yang tadinya pejabat pemerintah orang mana-mana, sekarang udah mulai lurahnya orang sini, camatnya orang sini. Saking apa? Saking di sini juga anaknya udah sekolahnya pada tinggi. Diajak tuh samanya tadi masang kelir, masang wayang. Biar katanya bapaknya tukang masang wayang, anaknya di sekolah yang tinggi, sekarang udah jadi koordinator. Biar bapaknya bongkok ya. Gelarnya juga SAMA TA PA. Kuat bongkok-bongkok ngebelain anak supaya anak pinter. Makanya anak kudu sayang sama orang tua. Bakal paribasa kebalik kebontang banting tulang dibanting-banting ngebelain anak supaya ketemu makan, ketemu pakai, sekolahnya supaya ketemu. Lagi kata agama teh yang namanya anak doraka sama orang tua, jangan harap pintu surga bisa terbuka. Gimana? Biar kita pinter, orang tua kita bodoh, kudu kita hormat. Kita hormat orang tua mah. Bakal paribasa muncak jangan ke segara, munjung jangan ke gunung, muncak kudu ke bapak munjung, kudu ka indung. Saking mulia-mulianya orang tua kita tuh, bukan gampang katanya. Emang yang munjung mah ibu, apanya yang munjung? Nah, makanya anak dipanggil pada orang tua dan terus terang bapak mau berasa tua, boro-boro mimpin negara, mimpin masyarakat, mimpin diri juga. Yang namanya udah tua maupun penyakit ada aja. Segala asam urat lah, kolesterol lah, mata penglihatan yang namanya udah tua maupun udah beda. Dari sini ke proyek Bekasi orang tuh udah nggak kelihatan kalau udah tua. Namanya udah tua ama lupa rada gampang. Yang hampir-hampir berantem sama tetangga gara-gara lupa. Kata eyang kali bini eyang bawa-bawa hampir seminggu, nggak taunya bini tetangga karena emang lupa. Nah itu mah bukan lupa yang apa tuh? Itu mah namanya ciriwis tua-tua ge. Lupa mah lupa. Pantes dibawa diboncengin motornya beda kalau yang baru mah. Motor teh kenceng kalau boncengin dia menang, kalau boncengin bini mah nggak mau lari itu motor. Banyak banget alasannya motor. Ya segala bannya lah kempes kalau bini ngajakin kemana-mana. Segala remnya lah belum. Padahal dia punya motor, kalau nggak punya bini itu belum tentu punya motor. Mentang-mentang bini udah pada kendor, diomongin di mana-mana, bini gua udah pada kendor. Bini gua makan putih udah pada. Jadi maksud diri Rama, Rama teh mau menyerahkan kekuasaan ini pada diri anak. Rasa diri Rama pantas anak teh jadi raja, jadi pemimpin yang bertanggung jawab, pemimpin yang punya kecerdasan, pemimpin yang punya ilmu. Sebab orang jadi pemimpin teh nggak gampang, boro-boro mimpin negara, sekecil-kecilnya mimpin rumah tangga dia pernah gampang. Tanggung jawabnya juga berat orang jadi pemimpin. Sebelumnya diri kaulah minta maaf Rama. Emang sebelum jadi pemimpin dia rasa diri saya jadi pemimpin masih sanggup. Tapi yang namanya orang jadi pemimpin tadi Rama bilang gak gampang. Maksud diri saya sebelum saya jadi pemimpin saya pengen punya istri supaya ada pendamping hidup saya, supaya ada teman hidup saya. Rama. Kalau emang punya bini pada wajar, namanya orang udah gede, namanya lelaki. Toh sifatnya bujangan, apa yang namanya lelaki udah punya bini dua, kalau ngeliatin kakak masih aja. Padelak padeli. Iya, larang. Apalagi kalau yang boncengannya rada gede. Senopati. Memang iya rasa cocok kalau Gusti pengen punya bini, pengen punya bini. Apa malu?